siang Sobat Tribuners. Saat ini saya sedang berada di daerah sekitar Waduk Tunggu Pampang. Kondisi cuaca saat ini sedang buruk melanda kota Makassar. Seperti yang terlihat di layar kaca, saat ini curah hujan tinggi disertai angin kencang melanda kota Makassar, tepatnya di sekitar area Waduk Tunggu Pampang. Kita melihat saat ini curah hujan begitu tinggi ya untuk wilayah kota Makassar di siang hari ini. Seperti diketahui bersama bahwa BMKG telah mengimbau bahwa curah hujan tinggi akan terus melanda daerah Sulawesi Selatan, bagian barat dan selatan, meliputi Pangkep, Maros, Baru, Makassar, Takalar, Goa, Jeneponto, Bantaeng hingga Bulukumba. Kondisi cuaca buruk akan terus melanda kota Makassar hingga bulan Januari nanti. Tak hanya curah hujan tinggi, namun angin kencang juga perlu diwaspadai oleh masyarakat Sulawesi Selatan, khususnya di daerah barat dan selatan. Angin kencang diprediksi akan terus menyertai hujan deras yang akan berlangsung di puncak bulan Desember hingga bulan Januari nanti. Untuk wilayah lainnya seperti di kawasan Sulawesi Selatan bagian timur, kondisi curah hujan memang agak sedikit lebih rendah dibandingkan cuaca buruk yang melanda bagian barat dan selatan. Untuk saat ini Sobat Tribuners, kita melihat kondisi curah hujan tinggi melanda kota Makassar. Saat ini saya sedang berada di daerah sekitar Waduk Tunggu Pampang, tepatnya di Batu Raya, Antang, dan juga tembus ke Todopuli. Kita melihat saat ini seperti inilah kondisi cuaca curah hujan yang tinggi melanda kota Makassar. Kita lihat pohon yang terus berulang ya disapu angin. Jadi BMKG telah mengimbau bahwa untuk di daerah Sulawesi Selatan sendiri, curah hujan tinggi akan mengancam daerah-daerah wilayah barat dan selatan, meliputi Baru, Pangkep, Maros, Makassar, Takalar, Goa, Jeneponto, Bantaeng hingga Bulukumba. Wilayah-wilayah tersebut diprediksi akan mengalami curah hujan tinggi disertai angin kencang. Tak hanya itu Sobat Tribuners, BMKG juga telah mengimbau bahwa nantinya dengan adanya cuaca buruk ini, maka gelombang air pasang di daerah wilayah selatan akan meninggi Sobat Tribuners. Jadi angin kencang yang terjadi menyebabkan gelombang air pasang yang cukup tinggi. Jadi dihimbau kepada para nelayan atau kapal yang melintas di daerah wilayah selatan Sulsel untuk tetap berhati-hati karena adanya potensi gelombang tinggi yang mencapai 5 meter Sobat Tribuners. Jadi Tribuners, saya himbau sekali lagi bahwa kondisi curah hujan yang tinggi akan melanda wilayah Sulawesi Selatan dan sekitarnya, utamanya wilayah-wilayah bagian barat seperti Baru, Pangkep, Maros, Makassar, Goa, Takalar, Jeneponto, Bantaeng hingga Bulukumba. Prediksi BMKG, puncak curah hujan tinggi akan terjadi di bulan Desember ini hingga Januari nanti. Untuk itu Tribuners untuk tetap himbau waspada terkait bencana alam yang melanda Sulawesi Selatan, karena sewaktu-waktu cuaca bisa berubah dari kondisi yang menjadi bahaya. Karena kita lihat sejak pagi hari tadi sebenarnya hujan memang melanda kota Makassar, namun sempat berhenti di kisaran pukul 10 dan baru kembali lagi hujan di siang hari ini Sobat Tribuners.